No tak. Kochana scena. Even better? Dobrze, że te scenki były wycięte. Mój Boże. Nie, nie, nie. シナモンに流されるなんて。いいじゃない、いいじゃない。複数本に帰らずって言うし、前よりももっと仲良くなれたんだから。仲良くなったのかしらね。なんか違うし、納得いかない気がするけど。まあ、悔やんでも仕方ないのは確かね。We lay sprout on the verdana, both of us staring at the sunset lit garden below. でもだよ、メイちゃん。メイちゃん、メイちゃん、何何？強きっ子が快楽落ちは超萌えだよ、メイちゃん。私、メイちゃんに超萌えちゃったもん。今思い出しても。Uh-oh, Cinnamon. No, switch off, please. 思い出すんじゃないわよ、このバカ。もう絶対にしないからね。このことは他言無用。誰かに言ったら金輪際口聞いてあげないからね。そんなの嫌だよ。絶対に誰にも言わないから。約束、メイちゃんと私の約束だから。だからね、もう一回どうかな。 Another round. 絶対にしない。絶対にもう二度としないから。私、お風呂入ってくるから入ってこないでよ。一緒に入ろうよ。ピロートークがまだだよ。ピロートーク。だからそういうこと大声で言うのやめて。本当に。今日もプルメイとモンシナはうるせえな。キーボード買ってもらってテンション上がってるんだよ、きっと。仲良きことはいいことですね。今日もお茶が美味しくて平和ですわ。Despite that's happened, it really is a peaceful day at the Minaduki house. It's really a peaceful day. Droll. BFFs. さあみんな集まって。ここに一列に並んでね。準備はいいかな。はい、1、2、3、4。はい、みんなで続いて。ラララララララララ。パチパチパチ。はい、みんなよくできてますね。それじゃあもう一回いきますよ。次はもうちょっと元気に。ラララララララララ。はーい、元気でいい感じですね。みんなすごく上手ですよ。楽しい。幼稚園の先生になったみたいです。すっごく楽しい。母性本能、これが母性本能なんだね。Maternal instinct. 絶対
ちげえだろ。ほらダメよ、あずきちゃん。先生にそんなこと言ったら目なんだからね。おいナツ、ご自慢の腕力であいつなんとかしろよ。毎朝こんなだるい儀式やらされてたらたまんねえぞ。だってシナモンお姉ちゃん断るとすごい悲しそうな顔するんだもん。ガラガラガラガラ。ぐるぐるぐるぐる。ガラガラガラガラ。ぐるぐるぐるぐる。僕あんな悲しそうな顔されたら無視できないよ。ショコラは楽しいよ。なんか学校みたいで。あ、学校なら給食の時間だよね。ご主人様にケーキもらってこよう。給食。ショコラはいつでも前向きだね。本当に癒される。だし、無理よ、無理無理。無理無理。何言ってんの？バカじゃないの？あ？私いろいろと本気で練習始めてちょっとしか経ってないのよ。あ、人前で披露できるようなレベルなわけないじゃない。メイプル、落ち着きなさい。そんな大声を出さないの。それに兄様はこういう話があったと言っただけでしょ。それはそうだけど。 Maple looks gloomy as she drops her gaze. She takes some deep breaths to calm down herself down before looking at me. 私に人前で歌えってどういうことなの？ She asks, still looking suspicious. One of my friends from colleague works at pretty big company. She just finished up a big project. She's planning to invite her team to Japan next week for an after party. And she hit me up to serve そ desserts. の余興で私に歌えっていうの？ Honestly, she was just wondering if you'd consider it. そんな急に言われてもね。 Maple frowns, seemingly unsatisfied. そんな大事なパーティーなら素人の猫の歌なんて場違いじゃない。なんでそもそもそんな話が出るのよ。 Well, we have always gotten along. I think she keeps up with our blog too. それでこの間の私が歌ってる動画でも見たって？ That's about the gist of it. She looks away again and goes quiet. You don't have to reply right now. I just wanted to see what you thought of the offer. こんな話とか軽々しく言われても。どうしたのです？メイプルらしくもない。歌をやると決めたのでしたらやってみたらいいではないですか。私はメイプルの歌は外に出して恥ずかしいとは思いませんよ。 Yeah, I feel the same way. Shigeru and I try to reassure her. Maple just stands there quietly, arms folded. The look on her face is clearly not one of excitement. さっきも言ったけど、私はちゃんとやろうと思ってからまだちょっとしか経ってないし、こんな状態で人前に立つとか練習不足でその段階じゃないわ。さすがに自分のことくらい自分でわかるもの。 She slumps her shoulders and shakes her head. それはそうかもですが、先方だってメイプルの歌を聴いてのお話なのですよ。だったらそれがすでに間違いだっていうの。それにそんな大事なパーティーならプロの歌手に頼んだ方がいいわよ。メイプル。 Maple looks unapproachable as she puts her hand on her hips and sighs. I put my hand on Shigeru's shoulders as she's about to say something. Sorry, Maple. I didn't mean to ruin your mood. It's just that she's one of my best friends. So I wanted her to hear you sing.
I was so happy that she offered me the chance at such important party. そう I won't force you though. If you don't want to do it, I will turn her down for you. Sorry about this. It's still early in the morning too. 別に歌唱が謝ることじゃないけど Maple looks uncomfortable as she darts her eyes away. そろそろお店開くし表出るわね。まあ確かにまだ早すぎたかもしれませんね。 Yeah, in more ways than one. Shigure briefly puts her hand on top of mine. Then she sees Maple off as she exits the kitchen. メープルお姉ちゃんなら喜んで受けると思ったのにな。確かにメープルらしくないに1票。そうだよね。上手なんだから歌っちゃえばいいのに。ま、何選んでも本人の自由だかんな。外野がやいや言うことじゃねえよ。んなことよりも店開けんぞ。順。はーい。Aye. So we are opening the store. めっちゃん。 Oh. ようかしょ。今ちょっといいか？ Yep. Azuki, what's up? まあ大したことじゃねえんだけど、プルメをさっき配達に出したんだけど遅えんだよな。 She's? まああいつも一応は鈴持ちだし、別に何かってことはねえと思うんだけどよ。一丁前にナーバスになってやがったから一応な。 Azuki folds her hands together behind her head, clearly annoyed. As non-committal as she looks, she's still observant about these things. It has the reverse effect of making her look more reliable. You really are the big sister, Azuki. 一応年長者なもんでな。仕方ねえ。どいつもこいつも子猫ちゃんで手がかかるかんな。 She smirks, sighs, and shakes her head. I'm going out to get something. Azuki, can you handle the kitchen? できる限りはやっとくけど、そんな遅くなんなよ。歌唱の代わりができるほど信用されても困んぞ。 Yeah, I will be right back. I take my off my apron and pet Azuki head. Yep, pet. I will be out for a while. Take care of everyone. ご主人様、お出かけですか？ Yep. ショコラも一緒に。ショコラは私が任された。ご主人はどうぞ買い出しへ。 Thanks, Vanilla. Take care of her. はいはーい。お土産期待してる。 I find my way out outside as Vanilla pins chocolate arms behind her back. ま、あのおせっかいが歌唱って感じだよな。ご主人はハーレム体質の猫たらしだから仕方ない。 Harem. お兄ちゃんは僕たちに優しいだけでしょう。猫思いのご主人様だからみんな大好きなんだしね。そうだよね。私だってめいちゃんの親友なんだから。 Zobaczmy co dalej. Hey Maple. 歌唱 Maple is sitting on a bench, her eyes widen for a second. It doesn't take long before her bad mood returns, and she looks away. 何よ、心配して探しに来たの？ほんと心配性でおせっかいね、歌唱は。 No, I'm just buying stuff. And I happen to see you here. I respond as I sit myself next to her. We keep quiet, not talking about anything. I squint when I see the orange light hit the horizon on the other side of the park. There are no people, no breeze, just warm of sunset. The two of us watch the sea in silence.
Are you having fun with the guitar, Maple? She answered with... Maple nods, eyes looking straight ahead. That's good. I kept my answer short. I continued gazing at the unchanging quiet sea. Maple raises her head to look at the twilight sky. She whispers, her voice indistinct and blunt. I keep quiet. I wait for Maple to continue. Her voice fades in and out. It doesn't sound like her at all. Maple continues to whisper. You can't chase your dreams if you are not dumb. Maple looks up at me. I told you my story before, remember? I have been going at this for a while now. Maple stays quiet. She focuses on my words. Ever since I can remember, I've been making sweets. First it was Japanese, then Western. When I switched, I felt the same way you do. My wry grin creeps on my face as I remember the past. I continue looking at Maple. Until I become qualified, until I became world class, until I create something I can be proud of. I'm not going to show anyone what I make, but that old pasticher said to me, quit making excuses. I nod in answer. You are making food for people, but you don't want them to eat it? You will get nowhere in this business if you are afraid of being humiliated. Though I will admit you gotta know your place too, or so he said. The wind begins to blow. Locks of Maple's hair flutter around. There's a lot you can learn only by letting people eat your food. There's just no point in protecting my own worthless pride. You can't follow your dreams without being willing to suffer a bit of shame along the way, and you need to be dumb to do that. Well, I can say that now. I look Maple right in the eyes. As I impart the lessons I was taught of her, one word at a time. You were happy to see all those people excited at the amusement park, right? It was enough to make you forget about all the bad stuff in the past and make you want to sing. Just as Shigure said this morning, you will be fine. And it's not just Shigure, chocolate, vanilla, azuki, coconut, cinnamon, me. We all think you are going to be fine. Are you the only one who doesn't believe in yourself, Maple? She looks away and drops her gaze. All I can see is her profile. That's still enough to see that she's chewing on her lip. She turns around to look at the voice. Cinnamon wordlessly takes the step towards Maple. She looks at Maple dead in the eye. Maple doesn't expect that, and her eyes widen in shock. Cinnamon keeps going. She tells Maple off. Cinnamon is usually all smiles and laughs. Right now, though, she has a sharp expression on her face. She continues to pierce Maple with these newfound words.
Maple is at the loss for words. She can't meet Cinnamon's gaze. She clenches her hands. Her elegant body shivers slightly. ちゃん Cinnamon takes Maple's hands, then looks into her eyes. めいちゃんはそんな猫じゃないでしょ。私はめいちゃんのこと一番近くでずっと見てたから知ってるよ。シナモン Cinnamon claims down, her voice becoming clear. She holds Maple's stiff hands in hers. Cinnamon continues talking to her. 自分を信じて。めいちゃんが見えないところで頑張ってたの私は知ってるから。猫だとか人だとかそんなの関係ないよ。めいちゃんならできるよ。絶対にできるから。めいちゃんが自分のことを信じられなくても誰よりも私が信じてるから。だからもっと自分のことを信じてほしいよ。シナモン、どうしてそんなこと。ずっと一緒にいるって約束したでしょ。めいちゃんが私のこと親友だって言ってくれたでしょ。だから私もめいちゃんが困ってるなら手を引くよ。手を引くだけじゃダメなら背中を押すよ。私は一番近くでめいちゃんの隣で支えるって約束したんだから。めいちゃんが不安なら私が一緒に後ろで演奏するから。だから自分のことを信じて。私も一緒にめいちゃんのこと支えるから。うつむいてる顔なんてめいちゃんに似合わないよ。シナモン、言ってくれるわね。だって私たちは親友だから。親友は甘やかさないんだよ。そうね、そうだったわ。They look at each other and smile. A warm sunset enflags them. Then Maple nods. Slowly but firmly, she nods. 私、やってみるわ。今はまだ自分も信じられないし、怖いけど。でも、せっかく私に頼んでくれた人がいたんだから、私、歌ってみたい。だから、シナモンも一緒に。もちろん。だって私はめいちゃんの親友だもん。めいちゃんの力になれるなら何だってするよ。ありがとう、シナモン。このくらいなんでもないよ。親友だもんね。 The glimmering sunset shines as they talk, and their feelings become one. Another strong bond. I see another strong bond from over their soft laughter. Nice. かっこ悪いとこ見せちゃったわね。でも、二人のおかげで、なんか吹っ切れたわ。ありがとう。本当に。お礼なんて言われることじゃないよ。私だってめいちゃんにも歌唱さんにも励ましてもらっちゃったし、それに私でもめいちゃんの力になれたなら嬉しい。 They look each other in the eye. Their smiles are bright but their smiles are bright but soft. I was just talking about old times. If you are feeling better, it was all you, Maple. 二人ともほんと謙虚ね。ちょっとはかっこいいところ見せなきゃ顔が見せられないわ。私も頑張るから一緒に頑張ろうね、めいちゃん。ええ、期待してるわ。一緒にいいステージにしましょう。もちろん。私すっごい練習するから。めいちゃんにも歌唱さんにも恥をかかせないように。 Yeah, you two will be fine. I'm expecting good things. I walk alongside them and ruffle their hair. Let's go back to the store. みんな待ってますしね。あれ？買い出しの途中なんじゃなかったのかしら？ That I think we still have some stuff left in the fridge. わざとらしいわね。
じゃそういうことにしといてあげる。おせっかいなご主人様。ご主人様。めいちゃんがご主人様って言った。しぐれちゃんにも言ったことないのに。ま、一応ね。一応保護者みたいなもんなわけだし。うわー、照れ。めいちゃんの照れですよ、歌唱さん。Where you are going, Cinema, you will trip. It doesn't matter whether you are human or cat girl. I repeat the words Simon said in my head. Everyone's grow up so much. I'm sure these two will be fine. I affirm that feeling to myself. I look at their smiling face as we walk home. ブルメイはほんとビビりだかんな。うるさいわね。いいから黙って見てなさいよ。かっこいいとこ見せて、その減らず口叩けなくしてあげるから。へえへ、せいぜい楽しみにしてますよっと。僕すっごく楽しみにしてるからね。メープルお姉ちゃんの歌もシナモンお姉ちゃんのピアノも聴けるの嬉しい。Jiggle, jiggle, jiggle. ショコラもめっちゃ楽しみにしてるよ。チームメイモンのレジェンドはここから始まる。Team Legend. Baimon.